kuv siab dawb, tus kuv hlub thiaj li raug luag tawb. Thaj tsam li thaum kuv muaj hnub nyoog 19 20 xyoo ntawd, kuv kuj muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu tias Paj no. Kuv nyiam nyiam thiab hlub hlub nws kawg nkaus li. Nws los nws kuj nyiam nyiam thiab hlub kuv kawg thiab, tiam sis mas kuv tus hluas nkauj ntawd ces nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj, leej twg leej twg los nyiam, thiab nws los muaj ntsis zoo nkauj ces muaj ntsis siab coob thiab xav xav tham hluas ntau. Kuv kuj tau nrog nws hais hais lus, wb kuj sib sib hlub thiab, tiam sis mas nws los nws kuj tham tham Hmoob kawg nkaus li thiab. Kuv ces kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Tej tsam nws mus nrog Hmoob hais lus lawm, yus hu xov tooj rau nws, nws tsis teb lauj, thiab yus tuaj nrhiav nws tsis pom nyob ntawm tsev ces yus yeej xav tsis tshua tag li. Ces kuj sib tham los tau thaj tsam li tau ib nyuag tog xyoo lawm, ces kuv tseem xav hais tias, nws niag zoo nkauj thiab tsam ib pliag yus tsis yuav ces luag tuaj muab zij muab yuav lawm, luag twb hais tias leej twg npab ntev ces yog leej twg se. Ntshe yus tsis mus yuav tsam ib pliag lawv muab yuav lawm ces yus ho lam quaj ntsuag lauj. No ces kuv thiaj li xav li ntawd, kuv thiaj li mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv ob niag hais tias, niam thiab txiv, ntshe tej zaum xyoo no tag 30 xaus ces tej zaum kuv yuav yuav poj niam, es kuv los hais qhia li no rau neb ua niam thiab ua txiv paub es yam twg yog neb xav tau los neb thiaj li paub npaj rau kuv, es kuv los hais qhia li no rau neb xwb. Ces ob niag ua niam ua txiv ob niag kuj pom zoo thiab kuj tsis xam hais tias muaj teeb meem dab tsi qhov kuv yuav yuav poj niam, vim hais tias kuv los kuv kuj yog ob niag tib leeg tub thiab xwb, cov yau tom qab no ces tseem yau. Ces thaum ntawd kuv hais li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv tag xwb, kuv yuav tuaj nrhiav Paj tom Paj lawv tsev na has, ua cas kuv tuaj txog tom lawv tsev twb tsis pom Paj li lawm, hu xov tooj los nws tsis txais li. Ces kuv thiaj li nug Paj tus muam, Paj tus muam thiaj li hais rau kuv hais tias Paj nrog Paj ob peb tug phooj ywg thiab ib co tub hluas mus ua si lawm. Ub, thaum ntawd ces kuv txhawj heev li, kuv thiaj li xav hais tias, ub, yog li no tsam mus lawm ib pliag, yog hais tias zoo tsis ua cas ces tej zaum yuav kuj tsis ua cas, tiam sis nws kuj yog tus zoo nkauj thiab, muab ntsia mus ntsia los los tseem zoo nkauj dua ntawm lawv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab ces tsam yog leej twg tus tub hluas twg coj mus los ntshe luag yeej nyiam li, ua rau kuv txhawj thiab siab tsis kheev kiag li. Ces kuv thiaj li tau tsav tsheb mus nrhiav txhua txhua qhov chaw uas ntxim hais tias Paj lawv yuav mus ua si los kuj tsis pom kiag li. Ces kuv cia li lam ua ib siab los pw lawm xwb, pw los pw tsis tsaug zog li, nyob nyob kom kov xov tooj. Txog li thaj tsam ib tag hmo ua cas Paj mam li hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv mus tos Paj tim kev. Ces kuv thiaj li, ub, es yog li twb tav tsam no lawm es ua cas Paj mus nyob tim kev? Ces Paj mam li hais rau kuv hais tias twb yog Paj nrog lawv mus ua si, es lawv muaj ib leeg khuj tag lawm ces lawv xa Paj los cia tim kev xwb. Ces kuv xav xav kuv, ub, ua cas ho zoo li no ne? Tiam sis thaum ntawd ces yus twb nco nco yus tus hluas nkauj kawg nkaus li lawm, maj tsis maj tuav rawv lub xov tooj seb nws puas hu nrhiav yus xwb. Kuv mus ti kiag tid ces Paj ua cas ntsia Paj lub ntsej muag zoo li ib tug niag neeg tsis chim tsis tsawv ces kuv kuj xav tias tej zaum nws cov phooj ywg muab nws tso pov tseg tag lawm es nws chim chim xwb. Kuv thiaj li coj nws los tsev ces kuv thiaj li coj nws los pw lawm ces kuv thiaj li mam li rov qab los tsev. Kuv kuj tsis cem thiab tsis nug dab tsi nws ntau li vim hais tias ntsia nws lub ntsej muag xwb ces ntxim hais tias nws twb mus npau taws lawm. Yog hais tias yus tseem mus nug nws ub nug no ntau thiab ces ntshe yuav sib ceg thiab, thiab nws los zoo nkauj ces kuv yeej ib txwm ywj nws siab thiab xwb. Ces nyob tau ib ob hnub tom qab no xwb kuv thiaj li hais rau Paj hais tias, Paj, tej zaum 30 tag ces kuv yuav tuaj coj koj es koj puas tau xav hais tias koj yuav los npaj es wb ua ib lub neej? Paj thiaj li hais rau kuv hais tias, yog hais tias kuv tsis seej Paj es kuv ua tau Paj tus tswj pwm thiab yog kuv hlub Paj tiag no ces Paj yeej kam los nrog kuv nyob kawg. Ces wb thiaj li tau sib cog lus tseg hais tias tej zaum 30 no tag es wb yuav sib yuav. Kuj nyob tau ib ob hlis dhau lub 30 xaus tag noj 30 tag lawm, ces kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv thiaj li mus coj Paj los nrog kuv nyob. Ces kuj raws yam li kuv lub siab xav thiab kuv lub siab ntshaw uas tau Paj los nrog kuv nyob. Tiam sis Paj los nrog kuv nyob ces ua cas zoo li Paj nkees nkees ho nyob tej tug ntshauv ntsho zoo li ib yam yus tseem nco nco leej twg. Kuv hais dab tsi los Paj nthe kiag kuv xwb, ua dab tsi los Paj muaj ntsis nthe kuv xwb. Ces kuv thiaj li hais nug Paj hais tias, Paj, yog vim li cas kuv twb yuav koj los lawm, twb tau txog tav no lawm, es ua cas kuv hais dab tsi los koj tsis tshua xav luag li? Puas yog hais tias kuv ua tej yam rau koj tsis chim siab los sis yog ua tej yam rau koj tsis zoo siab? Ces Paj kuj hais tias tsis yog, vim tias tej zaum yog Paj nkees thiab Paj tseem tsis tau swm peb xwb es Paj tseem nco nco Paj niam Paj txiv xwb. Tsis muaj dab tsi nyob peb hnub ces tej zaum kaj siab lawm. Wb kuj ua lub neej los tau thaj tsam li plaub tsib xyoos, thaum ntawd ces twb muaj ob tug me nyuam lawm. Tiam sis mas Paj ces Paj nquag nquag mus tim Paj niam thiab Paj txiv lawv kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los lawv kuj hais hais tias kom tsis txhob cia nyab mus mus nyob tim niam tais es ho los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab mus mus tim heev heev ces lawv ntsia yus tsis zoo thiab luag tej zej zos tej teb chaws lawv yuav ntsia yus hais tias yus yog ib tug nyab tsis zoo thiab yus yog ib tug tub tsis muaj peev xwm hais tsis tau nyab. Kuv hais Paj thaum twg ces Paj tsuas yog nthe ib los ib los rau kuv xwb. Kuv paub tias kuv yog cai lawm, kuv hais mus los Paj yuav nthe tuaj ces kuv paub tias tej zaum yus yog cai lawm, yus yeej lawm, tiam sis yuav ua rau ob leeg sib ceg ces lam ua tiag ua es tsis xoom khuam hais ces kav liam tsis txhob hais es cia nws mus nws ywj nws siab. Nws kuj nquag nquag mus tim nws niam tais lawv kawg nkaus li, twb tsis paub tias xyov mus tim niam tais los yog xyov mus dab tsi lawm. Tej tsam yus mus nrhiav tim niam tais twb tsis pom li thiab. Nws los ti tsev yus mam li hais tias nws mus twg lawm. Nws hais tias nws mus tim niam tais, yus hais tias ua cas kuv twb tuaj nrhiav tim niam tais ua cas tsis pom li. Txij li puag thaum wb sib yuav los ua cas nws yeej nquag mus niam tais heev ua luaj tag npaum li no. Nug niam tais lawv los niam tais twb hais tias tsis tuaj tim no thiab, es yog nws mus twg tiag lawm, kom nws qhia los tseeb tseeb. Ces nws cia li npau taws, nws cia li nthe ua lwj ua liam. Nws thiaj li hais tias, kuv xav tias kuv yuav mus tim niam tais no, tiam sis kuv mus tib tod ces kuv pom kuv tus phooj ywg es kuv thiaj li mus nrog kuv tus phooj ywg zaum tham pem hais lus ua paj ntaub xwb na, ua cas luag mus qhov twg yuav nug ua luaj. Kuv thiaj li hais tias, Paj, wb twb sib yuav los tau ntau lub xyoo tag npaum li no, es koj twb tsis yog ib tug txiv neej es yuav mus qhov twg es kuv tsis txhawj. Koj yog ib tug poj niam, koj yog kuv ib tug poj niam, koj mus dua twg lawm kuj txhawj. Thiab tej me tub me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev es koj tsis los tu los saib, es nws quaj luaj, nws twb tsis yuav nws txiv li ne. Ces Paj kuj nthe ua peb los, tsis paub cai, luag mus kuj txhob raws kev rau me, luag mus qhov twg kav liam luag. Paj yws yws kuv li no xwb ces kuv tsuas yog tau chim chim siab rov qab los saib tej me tub me nyuam lawm thiab xwb. Ces nyob tom qab no muaj ib hnub Paj thiaj li coj kuv tus me nyuam tus tub hlob coj mus tim tab laj na, ua cas ib lub tsheb cov neeg neeg qaug cawv tseem tsav los na, ya ceev ceev los na, ua cas thaum ntawd kuv tus me nyuam ntawd tab tom nyob ncaj thiab ces lub tsheb ntawd cia li los muab nws lawg teb, nws cia li xab lov kiag tsis hnov li lawm. Thiaj li tau coj mus cia pem hoo maum, hoo maum thiaj hais tias nws yog ib tug hmoov zoo kawg nkaus thiab xiam tej ntshav ntawd pov tseg ntau ntau kawg nkaus li lawm, tiam sis mas nws kuj tsis ua cas dab tsi ntau, tsuas yog ntshav tsis txaus thiab nws tej ib ce ntawd raug tsheb muab tsoo es tej taw tej no los kuj tsis dam, tiam sis mas tej nqaij ntawd ntsoog tag lawm es yuav tau pw hauv hoo maum li ntev thaj tsam ntev, thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog ntshav tag lawm es kom nws niam thiab nws txiv muab ntshav tso rau nws es nws thiaj li zoo sai. Ces thaum ntawd maum hais li ntawd rau kuv ces kuv thiaj li tias, yog li ntawd ces kom muab kuv li ntshav coj mus rau kuv tus me nyuam es nws thiaj li zoo. Ces maum kuj hais tias tau kawg, tiam sis mas thov kuaj ntshav seb puas yog ib co tso. Maum kuj muab kuv li ntshav thiab kuv tus me nyuam ntawd li ntshav coj mus kuaj, ua cas maum nqa mus ntev ntev tsis txawj los li. Maum los ti maum thiaj li hais tias, tus no puas yog koj tus me nyuam koj yug tiag tiag? Kuv poob siab tag li, kuv thiaj li, ua cas lawv ho hais li ntawd rau kuv ne? Kuv thiaj li nug maum kws kho mob hais tias, yog ua li cas es nej ho nug kuv li ko? Es nws yeej yog kuv tus me nyuam tiag tiag los mas, yeej yog kuv yug. Ces maum thiaj li tias, koj li ntshav no thiab Tus me nyuam li ntshav, nws tsis yog ib co, koj tso mus tsis tau rau nws. Es thov koj mus nrhiav nws txiv lossis yog nws niam tuaj tso nws zov ntshav es thiaj li tau. Ces thaum no kuv mam li paub hais tias, ua yog, tus me nyuam no twb tsis yog kuv tus lawm. Thaum no kuv npau taws thiab kuv xav tsis tag li hais tias ua cas kuv tus poj niam yuav ua tau li no rau kuv. Ces tus me nyuam los mob mob tshuav tuag, los nrog yus nyob thaum me me yus twb hlub hlub tuaj loj li no. Tsis yog yus tus lawm los yus kuj hlub hlub, ho txawm hais tias yus tsis hlub los yus twb tu tu nws loj thaum me tuaj, nws twb ncawg ncawg yus thiab twb muaj kev raug zoo li ob txiv tub es zoo zoo kawg nkaus li lawm. Ces kuv npau npau taws kawg nkaus, kuv mus ti tsev ces kuv thiaj li mus nug kuv tus poj niam. Kuv thiaj li tias, Paj, thov kom koj qhia los zoo zoo, hnub no wb twb ua neej txog tav li no lawm, koj cia li qhia los tseeb tseeb hais tias tus me nyuam ntawd nws yog leej twg tus tiag tiag. Ces Paj ntsej muag daj tag, Paj mam li hais rau kuv hais tias, Tsis paub los hnub no koj yuav paub ces kuv mam li qhia koj tag nrho ib puas tsav yam. Puag thaum ub kuv tsis tau sib yuav es kuv nrog lawv mus ua si, koj nco puas tau puag thaum kuv nrog kuv cov phooj ywg thiab ib co tub hluas Hmoob mus ua si. Thaum ntawd ces kuv tham ib tug hluas, peb thiaj li tau mus ua si ib pab, tiam sis mas peb mus ua si ces nws cia li muab kuv mos deev tag, es lawv cia li xa kuv los pov tim ncauj ke, es kuv chim chim kuv npau npau, es kuv thiaj li hais kom koj tuaj tos kuv. Yog muab hais los qhov tseeb tseeb lawm, lawv zoo nraug ces kuv yeej nyiam lawv dua, tiam sis koj yog tus hlub kuv, es muaj dab tsi kuv thiaj li hais txog koj thiab kuv thiaj li vam txog koj tas li hais tias koj yuav yog tus hlub kuv tshaj. Ces thaum ntawd tau tom qab no tau ib hlis kuv saib zoo li kuv lub cev tsis tab seeb lawm, kuv tsis coj khaub ncaws lawm, ces koj cia li hais tias koj yuav tuaj coj kuv, koj yuav tuaj yuav kuv. Kuv ntshai ruj rwg tsam thaum ntawd kuv lub cev muaj me nyuam lawm, tsam ib pliag tsis muaj neeg yuav, tsam ib pliag tsis muaj txiv, ces luag yog Hmoob luag tuaj ib vag dua xwb, luag twb tsis paub kuv, luag twb tsis paub kuv zoo. Ces kuv thiaj li xav tias kuv lam yuav koj es lam los ua lub neej nrog koj. Ces nyob tom qab no wb thiaj li muaj tus me tub ntawd. Thov txim uas kuv tsis qhia koj, nws tsis yog koj tus me nyuam tiag. Thaum ntawd ces kuv ces tsuas zoo ib yam ib tug niag neeg ruam, zoo li cia li tsis muaj txoj sia lawm, zoo li ib yam lawv hais lo lus hais tias neeg tuag sawv ntsug. Ces thaum ntawd yog kuv lawm ntag. Kuv ces mob hlwb tsis mob hlwb xwb, yuav ua cas los tsis zoo ua, yuav cem Paj los kuj tsis zoo cem, yuav tsis hlub tus me nyuam nyob tom kwv kho mob los nws kuj nrog yus nyob thaum nws me, yus kuj tu nws loj hlob tas li ntawd, kuj sib sib hlub yam li txiv tub kawg nkaus li lawm. Yuav cia li cia kom nws tuag los kuj cia tsis tau, yuav ua cas los ua tsis tau tag. Kuv npau npau taws kawg nkaus li, kuv xav li cas los xav tsis tawm. Ces Paj tsuas yog quaj thiab Paj mam li hais tias Paj mam li mus tso ntshav rau Paj tus me nyuam es kuv tsis txhob txhawj. Ces Paj kuj mus tso ntshav rau tus me tub, ces tus me tub ntawd kuj zoo lawm thiab. Ces nws kuj los nyob maj mam nyob ntawm tsev, kuj maj mam ua kua dis rau nws noj, pub mov rau nws noj, nws kuj zoo lawm thiab. Kuv muab xav xav los ces ua cas lam yog yus tub loj hlob thaum me tuaj xwb, nws tsis yog yus roj yus ntshav es lwm hnub yus tu nws loj hlob nws yuav mus nrhiav nws txiv, xyov nws puas yuav hlub yus. Yus xav li cas los xav tsis tag, ua rau kuv mob mob hlwb kawg nkaus li. Ces thaum no ces kuv ib tug txiv hlob tseem tuaj ti ces nws tseem hais tias, Tub, koj pheej tsis saib nyab zoo li. Nyab es nquag mus niam tais thiab nquag mus nrog tej niag phooj tej ywg ua ke ua luaj li. Koj tsis saib zoo os, tsam ib pliag ho mus tham hluas tom tej. Thaum no thiab ces kuv haj yam mob hlwb thiab lauj. Tus txiv hlob ntawd los tseem tsis yog nyob twj ywm, tseem tuaj hais ntxiv qhov no thiab ces ua rau kuv xav tsis tag. Kuv xav xav, pheej mus ua si no tas li thiab ces tsis kaj siab li, tsis coj kiag kuv tus me tub yau ntawd coj mus kuaj ntshav thiab seb puas yog kuv thiab. Kuv tseem xav tau li no xwb ua cas tos nco kuv tseem siv coj mus ti pem kwv kho mob lawm, tseem siv coj mus kuaj tiag tiag lawm. Maum tawm los maum tseem siv tias, Tus no kuj tsis yog koj tus me nyuam thiab, neb roj ntshav kuj tsis zoo ib yam. Huab yog thaum no ces kuv ces huab nyuaj siab. Ntuj, yus tus poj niam, tus ib no xwb twb xav tias puag thaum tseem ua hluas es nws yuam kev rau luag, muaj lawv tus me nyuam xwb no. Ua cas tus no nws twb los nrog yus nyob lawm tau tsib rau xyoo no twb muaj ob tug me tub no tag lawm es, ua cas tseem tsis yog yus tus thiab, tseem mus deev hluas thiab lauj. Zaum no ces kuv ces yeem huab ruam tshaj qub lawm, zoo li tus neeg ruam li xwb, twb sawv tsis taus thiab nkag li nkag lawm xwb. Xav li cas los xav tsis tag li, kua muag ces twb poob tsis taus li lawm, suav hais tias tawm lub kua muag ntshav tawm los lawm xwb. Kuv ces tseem tshaj ib tug neeg uas qaug yeeb qaug tshuaj, ruam tag pw ntawm ntug cub zoo li ib tug neeg mob ej lawm xwb. Ces thaum ntawd ces kuv poj niam Paj los kuj mus mus loj leej kawg nkaus li thiab. Ces Paj los ti ces Paj saib zoo li o, kuv ces zoo li nyuaj siab dhau li lawm ces Paj thiaj li mam li los ua mov rau kuv noj, mam li los tu kuv coj kuv mus pw hauv txaj. Ces kuv tig mus ua ntsais sab tid, kuv quaj quaj kuv thiaj li hais rau Paj hais tias, Paj, sim neej no es yog kuv ua txhaum koj dab tsi, es yog ua li cas koj yuav ua, koj yuav txim txom kuv mus txog thaum twg? Kuv twb hlub koj tag npaum li no es tseem tsis txaus koj thiab. Es yog hais tias tiam no yog kuv hlub koj li no tsis txaus lossis yog tiam no kuv los them koj tej nuj tej nqe tag lawm, los pauj rau tiam tag los kuv them tag lawm no ces thov koj muab kuv tua kom tsis txhob muaj kuv nyob hauv lub ntiaj teb no lawm os es ntshe thiaj li yuav zoo. Ces Paj xav xav, Paj kuj, Ua ntsuas hais lus ruam ua luaj ko, luag tsis paub, txhob hais tej lus ko. Ces nws thiaj li tawm mus lawm ua cas nws pom kuv cov ntaub ntawv uas kuv coj tus me tub ntxawg lossis yog coj tus me tub yau ntawd coj mus kuaj ntshav. Ces nws thiaj li saib ces hais tias ua cas tsis yog kuv li. Ces thaum ntawd ces Paj kuj poob poob kua muag, Paj kuj xav pom Paj lub txim hais tias tej zaum Paj ua phem dhau rau kuv lawm. Ces Paj thiaj li los nug kuv hais tias puas yog kuv coj tus me tub yau ntawd coj mus kuaj ntshav lawm thiab. Ces kuv hais tias kuv tsis tau coj. Ces Paj hais tias kuv yeej paub hais tias kuv ua txhaum rau koj ntau heev lawm, es txij hnub no los yav tod yav tag dhau los kuv thov txim, es kuv yuav qhia qhov tseeb tseeb ib puas tsav yam rau koj tag nrho. Kuv ua txhaum rau koj ib zaug los ua txhaum rau koj ib zaug thiab. Twb yog puag thaum ntawd ces tus hluas nraug uas mus ua si ntawd, kuv los yuav koj lawm ces nws mam li rov qab los nrhiav pom kuv, nws mam li rov qab los thov txim. Ces wb tau sib tham hauv xov tooj, wb tau sib tham hauv Facebook, ces nws mam li hais tias nws thov txim ib puas tsav yam uas nws tau ua li ntawd rau kuv. Kuv los kuj tsis tuag li thiab, kuv los kuj nyiam nyiam neeg zoo nraug. Nws xav hais tias ntshe lawv yuav hlub yus tiag thiab, es tus kuv hlub hlub ces twb yog lawv, ho tus hlub hlub kuv ces nws yog koj. Es kuv lam los yuav koj raws li qhov koj hlub kuv xwb, kuv twb tsis tshua tau hlub koj pes tsawg. Es kuv nyiam thiab hlub luag ces luag hais lus zoo zoo thiab luag zoo nraug es luag dag ntxias ces nyob tau tom qab no kuv thiaj li tawm mus nrhiav lawv ces wb thiaj li tau mus ua dev ua npua, ua yam uas tsis zoo. Es kuv thov txim, es tus me tub tom qab no los tej zaum nws yuav tsis yog koj tus, thiab nws yuav tsis yog koj li, ib yam lawv li nais maum kws kho mob kuj los ntawm daim ntawv no. Es thov koj txhob xav li cas, es txij hnub no los yav tod ces txawm hais tias koj tsis yuav peb peb niam tub los peb mam li mus raws peb txoj kev. Ub, thaum ntawd ces kuv ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Paj tseem lees lus ib puas tsav yam tag nrho li no rau kuv thiab ces kuv hlub hlub nws kawg nkaus li los nws tseg tsis tau nws tus tswj pwm. Yus hlub hlub tej me nyuam kawg nkaus li los nim tsis yog yus tej, lwm hnub xyov lawv puas hlub yus. Ces tiam no kuv ua neej yuam kev lawm ces yus hlub hlub es yus siab dawb ces thaum kawg yus tus hlub thiaj li mus raug luag tawb. Ces kav liam lauj, mam li cia Paj lawv mus Paj, txawm hais tias yog yus txoj hmoo es los them nuj them nqe rau Paj lawv ntshe yog tiam tag los yus ua phem ua tsis zoo rau lawv lawm ces kav liam. Tiam no yus twb tsis tau tuag mam li pib dua lub neej tshiab, es mam li mus nrhiav dua tus tshiab lauj. Ces kuv thiaj li tias, Paj, ntawm kuv ces kuv hlub hlub koj kawg, tiam sis mas ntshe tej zaum yog tim wb daim ntawv nyiaj keeb puaj txwm los tsis sib raug zoo ces cia koj mam li mus koj es kuv mam li mus kuv, es txoj kev niam txiv es muab tso tseg txij no es nyias mam li mus nrhiav nyias tus nyias hlub thiab nyias mam li mus nrhiav nyias tus nyias ntshaw os. Ces Paj kuj coj ob tug me nyuam mus lawm. Ces thaum ntawd ces kuv ntsia lawv peb niam tub mus ces kuv ces ntsia quaj ntsia quaj. tsis xav quaj los kua muag yeej poob li lawm. Zoo li ib tug niag neeg yuav ruam tsis ruam, yuav ntse tsis ntse lawm xwb. Ces kuv nyob nyob ua nraug laus txog tas li no, es kuv zaj neej neeg keeb kwm no ces kuv muab coj los hais tso tseg xaus li no xwb. Ua tsaug peb tsoom mloog sawv daws, yog zoo caij zoo nyoog thaum twg no los muaj zaj twg zoo mloog no los kuv mam li ho muab rov qab los piav rau peb sawv daws tau mloog dua na. Es ua tsaug peb tsoom mloog sawv daws, ua tsaug ntau ntau.